Pindeng henlo khei araje, jutang henlo khei angthek, elam eki henlo khei achethe. Jutang jubat, elam eki, lun tomo, pindeng sumpot ingcholim nangji pu akematha ajok Karbi Traditional Music School along kecharli kevangmi atum aphan karcho. Lasonsi patumi Chiti niphai kethom arni porphai kre-isi apor malom pen Karbi Traditional Music School Hanjanglangso methang asai hem pen ahongjai along an Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, in charge Art and Culture aphan chengpi chengso, muri jangkek, muri tongpo pen pen kangthum karni ajaimek dengpon. Sonsi students atum aphan self introduction mate kachepachini ajaimek dengpon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, in charge Art and Culture, manpeng aluhi aman pen Sarat Bey, Jiwan Chandra Pathak, Pasom Kathar, Dilip Kathar, Kangther Bey anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu Karbi alun, lam, tomo, chengmuri, chengburuk haihui kethip ketheng ansose kepareng sap verji aphan kecharli ahem mate Institution of Music kecharli avarsai kipipon thek apot Arts and Culture Department aphan kachoro pajirpon. Lapen meritorious students atum aphan panongsi memento EM Surjya Rongphar, in charge Art and Culture arideng pen pajirpon. Karchopon amei along kachetong aluhi atum Karbi along kacherap kedo-an ason kepareng sap ver thekji aputhak penang an ardi dojot pen than pajirmiponsi mesen pen karcho amei pajutpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.